Ne oldu ki? Ne oldu? Ne oldu? Doğalgaz patladı. Ya hani bir şey yoktu dedi ya. Hiçbir şey yapmadık ya. Hani yok ya? Bu doğalgazı patladı. Yani ben daha. Hadi kaçın. Daha güzel oldu ya. Kardeş, boş. Kardeş kahvelerde ocaklar yanıyor ya. Kapatın, kapatın. Abi ocakları söndürün. Kim var içeride bizden? Hakan. Hakan.